Sino? Guwapo. Eh? Papa Art. Tulong, guys. Ano daw? Papa. Let it go ba? Guwapo. Ayun. Mamada, mamada. Let it go ba? Mamada. Kasi mamada. Lito, lito. Maganda. Let it go daw. Let it go. Kakanta ba? Hindi. Hindi naman eh. Kanta, kanta, kanta. Hindi. Ay, ano ka din? Sinang maganda. Ninang. Kanta na. Ano gusto mo? Dance o takatay? Dance ka na lang, dance. Dance na lang, dali. Lasa mo. Kanta ka na. Dali, let it go mo, baby. Sila kayo maganda.